Malawi Today. Makamano palibe ndipo sigatege kupeza kuti ineyo mukuziwa bwino lino zimene zinachitika kusizo kwa Toma primaries ndipo ndinasankhidwa kukhala ngati phungu payekha independent member of parliament. Ndiye kuti ndisinthu wanga mu nyumba ya malamulo zikhala kunyozera chifuniro cha anthu athu kumudzi kwathu constituency kwathu. Ndiye pakali panopa Sibuna Amadi ndimene zililidi ndili ku opposition side komano ku independent section chifukwa choti ndinawina ngati wa independent ndisasinthe mawanga panopa koma ndipange zofuna anthu kumudzi kwathu akuchizwa kuti constituency. Mtsogoleri wa mbali yotsutsa mnyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda wauza boma kuti libweretse poyera ndondomeko zokonzera mavuto omwe ali mdziko lino. Poyankhula pomwe aphungu amatsiriza msonkhano wawo oyamba wachi 56 Chichola Banda ati boma lifotokoze momwe lipezere ndalama zothandizira magawo ofunika monga maphunziro aulere pano pomwe mavuto achuluka pa zachuma. Mtsogoleri wa zokambirana mnyumba ya Japi Muhango wati boma likwaniritsa masomphenya ake ngakhale wavomereza kuti chuma cha dziko lino sichili kuyenda bwino. Imon Piringo walemba ripoti ili. Msonkhano oyamba nkati mwa kukumana kwa aphungu kwa chinamba 52 watha lachisanu pa 5 December 2025. Poyankhula m'mawu awo otsekera nyumbayi, mtsogoleri wa mbali yotsutsa a Simplex Chichola Banda anauza boma kuti likhazikitse ndondomeko zokhazikika zodzutsanso chuma cha dziko lino potsindika kuti amalawi ochuluka akuvutika. Chichola Banda ati boma like chuma chochuluka mu ntchito za ulimi monga kufulumizitsa ndondomeko yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo pochenjeza kuti ngati adindo sachitapo kanthu msanga dziko lino likumananso ndi njala yoopsa chaka chamawa. Panopa akhala 3 months mboma sitiyembekeza kuti chilichonse akhoza kukwaniritsa panopa komano amalawi anapatsa mandate ya 5 years imene mkatimo amalawi adzachonga. Akakhala kuti achita bwino amalawi adzachonga, akakhala kuti sanachite bwino amalawi so adzachonga. Pakanali pano mtsogoleri wa zokambirana nyumba ya malamulo a Japi Muhango wati ndokhutira ndi momwe zokambirana zayendera nyumbayi. Iwo komabe atakudziwa kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino ndipo boma likuchitapo kanthu, koma anatsindika kuti ngongole zomwe dziko lino lili nazo zomwe zafika 28 trillion kwacha zikusokoneza zinthu. Kumano kwakukulu unali kuunikiranso ndondomeko za chuma imene tidakhazikitsa mu mwezi wa April chaka chino. Tinakumana kuti tikambene zimenezo. Kumbuke kuti mwezi wa September miezi 3 yapitayi kunali chisankho ndiye zinthu zakanga zakuna nthawi imodzi uku tuchokera chisankho komanso kumaphungu akumane kuti unikire ndondomeko za chuma. Sipika wa nyumba ya malamulo Asamiye Suleiman wachenjeza kuti adzipereka zilango kwa aphungu omwe apitirire kuchita ntchitidwe ojomba ku nyumbayi kuyambira mkumano omwe kubwerawo. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Spika wa nyumba ya malamulo Asamiye Suleiman walangiza boma kuti lidzitsatira ndondomeko za nyumbayi pobweretsa mabilo oti aphungu akambirane. Suleiman alankhula izi potsatira madandaulo oti mbali ya boma nthawi zina simatsatira dongosolo pobweretsa mabilo pa zokambirana za ndondomeko ya chuma cha boma zomwe zafika kumapeto. Koma mkulu wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Muhango ngakhale wavomereza zomwe anena Suleiman wati mbali ya boma inayesetsa kutsatira ndondomeko zonse za mnyumbayi nthawi ya zokambirana. Chisomo Chingwalu walemba ripoti. Pamene amapereka mawu otsekera zokambirana za aphungu a nyumba ya malamulo, spika wa nyumbayi Asamiye Suleiman anadzudzula mbali ya boma ati kamba kakuti nthawi zina imabweretsa mabilu mosatsatira malamulo. Suleiman anati ndondomeko yoyendetsera nkhani zoyenera kuti aphungu a nyumba ya malamulo akambirane zimayenera kuzitsatira nthawi zonse. Malingana ndi Suleiman, izi zimathandiziranso kuti aphungu ambali zonse akonzekere bwino. Mkulu wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Muhango
ngakhale anati mbali ya boma inatsatira ndondomeko zonse. Anati aunikira ndi kutsatira malangizo omwe a Suleiman apereka. Ndinamva ndithu asipika akunena mawu awo otsendera. Funa ndiunikire kuti kodi ni pati pamene tinakanga taduduluza sindikutaka kukumbuka pamene tinakanga taduduluza koma mwina poza munthu okulakalakula mwina kati pamene waona choncho ifeyo ngati atsogoleri tipita tikaone bwino kuti pamene taphonya mwina ndi patipo nzotheka kuti mwina pita kuti taphonya choncho tikaunikira ndinobwerawo tisakautimene takonza. Aphungu a nyumba ya malamulo akambirana ndi kudutsitsa mabilu okwana 6 pa zokambirana zawo za masabata 5 zomwe atsiriza lachisanu. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT ladzudzula aphungu a nyumba ya malamulo kamba kovomereza biro yosintha malamulo a dziko yomwe yawapatsa mphamvu pa thumba la chitukuko cha madera Constituency Development Fund CDF. Mkulu wa bungwe la CSAT Awire Kambwandira wati aphungu agwiritsa mphamvu zawo molakwika povomereza biroyi pa zolinga zopindulira iwo eni. Kusintha kwa malamulo akulu a dziko komwe aphungu achita lachinayi kwavomereza kukhazikitsidwa kwa CDF malamulo a dziko lino ndi kufotokozera ntchito zake. Kenford Ndima ali ndi zambiri mu ripoti. Lachinayi aphungu a nyumba ya malamulo avomereza bilu yomwe cholinga chake ndi kusintha momwe dongosolo la thumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF limayendera. Ngati President Peter Mutharika atavomereza biluyi ndi kuti nyumba ya malamulo ikambirananso bilu ina ya CDF komanso kuti thumbali liziyenda motani. Koma izi sizinakondweretse magulu ena monga mabungwe mapawokha omwe akhala akupempha aphungu kuti alemekeze chigamulo cha bwalo la milandu choti makonsolo ndi makhansala ndi wakuyenera kuyendetsa thumbali. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Awire Kambwandira wati sokhutira ndi ndondomeko yonse yomwe aphungu atsata pokambirana biluyi. Nkhani yosintha constitution malamulo akulu a dziko lino timaganiza kuti inali nkhani ndithu yofuna kuti amalawi wochuluka afusidwe kaya ndi kudzera mu referendum ndi zina zotero. Ndiye tikuyembekezera kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino savomereza bilu imeneyi kuti ikhale lamulo chifukwa ikupereka ndithu chiopsezo ulamuliro wa democracy mdziko muno. Padakali pano katswiri wa za ulamuliro wabwino a Ernest Thindwa wati zomwe achita aphunguzi ndi zotsogoza zokhumba zawo. Zachitika talakwisa tikupangisa kuti omwe ali ndi udindo opanga malamulo ngati aphungu omwensowo akachite implement malamulo palakwika constitution ija tayiphwasula. Izi zikudza pamene ndalama za thumba la CDF zakwera kuchoka pa 200 million kwacha kufika pa 500 billion kwacha. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Tikanali ku nyumba ya malamulo, Speaker wa nyumba ya malamulo Asame Suleiman walamula komiti yoona za malamulo komanso yoona za momwe chuma cha boma chikuyendera kuti ayitanitse bungwe la Malawi Local Government Association MAGA kuti lidzalongosole bwino ntchito yomwe limagwira. Izi zinatsatira mafunso a aphungu ena nyumbayi kuti ifufuze ntchito za bungweli ati poganiza kuti ikulowerera ntchito za maboma ang'ono pa zochitika zake. Bungweli lili patsogolo kusagwirizana ndi bilu yomwe aphungu adutsitsa yokhudza kukonzanso mene ndalama za mthumba la chitukuko CDF aziziyendetsera. Mkulu wa bungwe la MAGA Hadrod Nkandawire wati nyumba ya malamulo ikungofuna kuatseka pakamwa. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti ili. Biro yosintha lamulo loyendetsera thumba la chitukuko cha madera aphungu inabweranso mnyumbayi ngakhale aphungu ayivomereza kale pamene aphungu ena a nyumba ya malamulo anafuna nyumbayi kuti iyitanitse bungwe la Malawi Local Government Association MAGA kuti lidzafotokoze mnyumbayi ntchito zomwe limagwira. Phungu wa dera la kumadzulo kwa boma la Mzimba a Emmanuel Jere Chambulanyina komanso wa dera la Dedza Kasina Joshua Malango anauza nyumbayi kuti bungweli likulowerera ntchito za unduna wa maboma ang'ono. Iwotu amalankhula maka
pamene bungwe la MAGA lakhala likutsutsana ndi biloyi. Achambiranyina ndi anatsogolera izi. MAGA ndi association ndi mafuna kuti speaker apereke mwayi kuna kuti atha kupanga form ad hoc committee imene ifufuze bwinobwino kodi MAGA mphamvu zimene zikuzitenga kuti komanso kodi akugwiritsa ntchito ndalama za Malawi, ndipo ngati akugwiritsa ntchito ndalama za Malawi ngati parliament ili ndi mphamvu yofufuza kuti ndalama zimenezi amazitenga kuti ndipo amazigwiritsa ntchito motani. Wapampando wa komiti yoona zakagwiritsidwe ntchito kachuma a Steve Baba Malondera wauza nyumbayi kuti komiti yake iyitanitsa bungwe la MAGA. Popereka chitsogozo chake pa nkhani, Speaker wa nyumba ya malamulo Asamiye Suleiman analamula komiti kuti igwire ntchito limodzi ndi komiti yoona za malamulo poyitanitsa mnyumbayi akuluakulu a bungwe la MAGA. Koma mkulu wa bungwe la MAGA Hadrod Nkandawire wati zomwe ikuchita nyumba ya malamulo ndi kufuna kungotseka pakamwa chabe akuluakulu a bungweli. Kunena kuti abuli panji tisapita mena koma ngati nkhani yonena kuti mwina tikhazike chete kuti mwina nkhani imene isapita ku court ya lamulo asinthenesa CDF tasimikiza Malawi lero nkhani ya CDF ipita ku court wina afune kasafune. Aphungu a nyumba ya malamulo anavomereza bilu yosintha lamulo loyendetsera chitukuko m'madera a aphungu lachinayi. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Phungu wa nyumba ya malamulo mdera lapakati ku Mzimba Vitumbiko Mumba yemwe anayima ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress MCP Rosas Chakwera pa chisankho watapitirira kukhala phungu oyima pa yekha. Amumba auza Zodiac ku nyumba ya malamulo kuti akufuna kutumikira anthu omwe anawasankha ngati phungu oyima pa yekha atipozindikira kuti kukhazikika kwawo pandale kukudalira anthu a mdera lawo. Katswiri pa ntchito za ndale a Josh Chaima wayamikira Amumba ati chifukwa izi zithandiza kuti ubale wawo ndi anthu a mdera lawo ukhale wamphamvu. Imon Pilingu ali ndi zambiri mulipotiri. Phungu wa nyumba ya malamulo mdera lapakati ku Mzimba a Vitumbiko Mumba wati waganiza kuti apitirize kukhala phungu oyima pa yekha mnyumba ya malamulo ngakhale iwo mbuyomu analipa ubale waukulu ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Amumba ati chidwi chawo pakanali pano ndi chotumikira anthu mdera lawo. Iwo omwe anakhalapo nduna mbuyomu ati atha kuchita ganizo lopitanso mbali ya chipani cha MCP ngati phungu wa nyumba ya malamulo ngati anthu awo atauza kutero. Iwo komabe ati mafumu mdera lawo ndi okondwa ndi mmene alili pakanali pano. Maganizo amene palibe ndipo sizingatheke popeza kuti ineyo mukudziwa bwino lino zimene zinachitika kuchito kwathu ma primaries ndipo ndinasankhidwa kukhala ngati phungu oyima pa yekha independent member of parliament. Ndiye kuti ndisinthe mawanga mu nyumba ya malamulo zikhala kunyozera chifuniro cha anthu athu akumudzi kwathu constituency kwathu. Ndiye pakali panopa suna madi ndimene zililidi ndili ku opposition side komano ku independent section chifukwa choti ndinawina ngati wa independent ndisasinthe mawanga panopa koma ndipange zofuna anthu akumudzi kwathu akunjeza kwathu ndipo constituency. Ganizo la Amumba lasangalatsa katswiri pa ndale ya Josh Chaima omwe ati zaonetsa kuti ndodzipereka ku ndale za demokrasi. Chisankho chimene apangachi chiwathandizanso kuti apitirire kugwirizana ndi anthu kumudziko chifukwa palibe amene amukhumudwitse wachipani china chilichonse sangakhumudwe chifukwa iwo akhalebe kuti ndi MP wawo ndipo ndikhulupirira kuti akhozanso kukwaniritsa kuti masomphenya awo amene ali nawo tukula dera la kwawolo akwaniritsidwe. Komabe Amumba atsindika kuti akupitirira kukhala membala wa chipani cha Malawi Congress. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chu. Tati ndakali ndi zambiri zoti muonere zikatha izi. Mulingo wa ndalama za malipiro augwira ntchito mboma wakwera kuchoka pa 480 billion kwacha kufika pa 1.6 trillion kwacha kuchoka mu 2021 kufika mu 2025. Pakadali pano nduna zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba yati boma liyamba pa 9 December ntchito yochotsa mayina anthu omwe akhala kulandira malipiro mboma mwachinyengo. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT lati ntchito ithandiza kupulumutsa ndalama za misonkho ya Malawi. Franklin Ntambalika walemba ripotiri.
malipiro omwe boma lakhala likupereka kwa anthu akuti akwera ndi 232% mzaka zinayi zokha kamba ka anthu osadziwika omwe akuti akwezetsa mlingo wa malipiro anthu ogwira ntchito mboma kuchokera pa 480 billion kwacha kufika pa 1.6 trillion kwacha. Izi malinga ndi mkulu wa alembi mboma ndi ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna Dr. Justin Saidi ndi zodandaulitsa kwa Malawi omwe amalipira misonkho. Pakali pano nduna zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yalengeza kuti kuyambira pa 9 Disemba chaka chino kufika mwezi wa Februwale chaka chamawa boma ligwira ntchito yochotsa mayina a mizukwa yomwe yakhala ikulandira malipiro mwa chinyengo. Mwina atu pali anthu ena mkatikati amadapanga za chinyengo ndiye kufuna kuti anthu amenewo tiyatulutse poyera ngati adapanga zimenezo amangidwe, koma cholinga chake ndi chakuti tikhale kuti ndalama tazipulumutsa tikamapereka misonkho ya tiziona kuti ukodi ukagwira ntchito yoyenerera ndipo yukathandizira kulipira anthu amene akugwira ntchito kutumikira dziko lino. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awile Kambwandira pomwe wayamikira ganizoli walangiza boma kuti ntchitoyi ikhale yopitirira kuti lipulumutse misonkho ya Malawi. Dziko lino likutaya ndalama zochuluka kwambiri kudzera mu anthu amene amalandira malipiro koma sagwira ntchito mboma. Timaona kunena kuti so titseketsekenso mavuto ena amene amapangitsa zimenezi. Kungowerenga anthu okha pakokha sikuthandiza kuthana ndi vuto limeneli. Panali ndithu ma reform ochuluka amene tikuyenera kuti tichite ngati dziko. Boma ligwira ntchitoyi m'magawo awiri. Gawo loyamba likulunjika nthambi ya polisi ndi maunduna monga za umoyo ndi unduna wa za maboma ang'ono mwa zina. Malo mwa Zodiac kuna ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Koti la Lilongwe Chief Resident Magistrate lapereka belo kwa mlembi wakale wa office ya President ndi nduna a Colin Zamba yemwe boma likumuzenga mulandu ogwiritsa ntchito udindo wake molakwika. Koti lauza Zamba kuti apereke nyumba yawo ya ku area 43 ngati chikole cha belo, apereke chiphaso choyendera passport ku kotilo komanso azikaonekera ku likulu la polisi kamodzi msabata ziwiri. Azamba sanavomere kapena kukana mulandu mwa watsegulira ndipo boma lauza koti kuti likufunika masiku 14 kuti limalize ntchito yofufuza mulandu. Kenford Ndima wadza ndi ripoti ili. Mlembi wakale wa President ndi nduna a Colin Zamba waonekera m'bwalo la milandu la Chief Resident Magistrate ku Lilongwe kutsatira kumangidwa kwake lachitatu pa bwalo la ndege la Kamuzu. Azamba awatsegulira mlandu wogwiritsa ntchito udindo molakwika pamene aboma akuti analemba anthu ntchito pafupifupi 300 mosatsata malamulo mndondomeko ya boma ya 2022-2023. Koma mbali ya boma inauza koti kuti sinali yokonzeka kuti mlandu uyambe ponena kuti ikufunika masiku 14 kuti imalize kafukufuku wake. Izi zinachititsa kuti maloya Azamba apemphe bwalo la milandu kuti lipereke belo kwa oganiziridwayo zomwe aboma sanatsutse koma anapempha kuti belo ikhale ndi mfundo zake. A Sylvester Ayuba James ndi mmodzi momwe akuyimira Azamba pa mlandu. Aboma amafuna kuti kuperekedwe katundu ngati nyumba yawo ku area 43 kapena kuti ngati malo awo litero ku area 43 ngati chikole chakuti iwo asazathawe mlandu, komanso amapempha kuti azikaonekera ku area 30 sabata lilonse pa Monday. Nde ife tinatsutsa kuti mfundo zimenezi mukatengera mlandu mmene uli mlandu waung'ono pa malamulo mfundozo zikukula kwambiri. Padakali pano oweruza mlandu Austin Banda wati koti likhazikitsa tsiku loti mlandu upitirire maloya mbali zonse akapereka kalata za umboni wawo. Apolisi amanga Zamba lachitatu pomwe amapita ku Geneva mdziko la Switzerland. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Tsopano tione za masewero. Bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja la NAM lalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Ritz Holdings Limited omwe kampani yathandiza ndi uniform yosewerera kwa timu ya anyamata ya Kings yomwe igwiritse ntchito pa mpikisano wa maiko mu Africa ndi mtsogolomo. Mtsogoleri wa bungwe la Vitumbiko Gudubuza wati akhala akuvutika kupeza uniform yabwino ndipo athokoza kampani kamba kuwagwira dzanja.
chinyanja. Iwo ati ichi ndi chilimbikitso kwa osewera a timu ya dziko lino kuti achilimike kuti achite bwino pa mpikisano umene akhala kusewera kwa nthawi yoyamba. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani ya Blessing Simon wati anachiona chanzeru kuti athandizepo potengera kuti timuyi ikuyimirira dziko lino pa mpikisano. Pakadali pano mphunzitsi wamkulu wa timuyi Azikani Gavin Nyondo watulutsa mndandanda wa osewera 15 omwe awagwiritse ntchito pa mpikisano omwe ukuyamba pa 8 mpaka pa 14 December. Apanso ndiye pamapeto pa nkhanizi koma tisana